Hangge, hangge, lu ze, hangge, lu ze. Lungkeu ne chi dai chang ra lei, acheu sam ze, chuna anui haimena, ning ze, anui lungge teleu ra, ra ne, anui zi ne yau de lei. Mina ka'nchibe peu John ne rangbe perak 3, pedum 3, riak 41 gene. John Gospel perak 3, pedum 43. Chidadege Pharisaime mina kat pe zie Nicodemusbe, Judame gu pesui, pemui tew peu bam lei. Aipaupeu ne tingmuî ge Isua dege wang lu ze, pechu Rabbi, nang â Hera dagene wangkeube kehei kapeu lei be lu chi lei. Nang mâ ning dau lak ta rabe, tewbe ze mi de du chi lak lei. Dage Hera bam mak chai ai, cheu lei. Zai Isua ne pechu kak ze, pelingsing, pelingsing ze ningchu i rang lei, mimi gede lungkeu chi dai mak chai â, Hera gu heguangram pa ngau la lei, acheu de lei. Dadege Nicodemus ne pechu, ziemmena kechîng chai ne, ndaigum ze pechu lungkeu dai ra lau. Pepui gu na ra ge lu pa kena pe gu lu ze lungkeu chi dai de mei, ze lei. Isua ne kak ze pelingsing, pelingsing ze ningchu i rang lei. Mimi ge du, hedui benai herui gene lungkeu dai mak chai â, Hera heguangram pa ngau lei. Chimei pung gene lungkeu bam mei lei, zai herui gene lungkeu bam mei lei. Ningnui kumbe ne lungkeu chi dai mak chang lei ze, ningchu i kacheu ze ning ngau lak se lau. Sammibe, kiakeu aibe ’ngking ai ni lei ’nrei ga ra gu pe pei dam chang lau. Amen. Haimena sa bei lei. Isua ne Nicodemus suage, nang lungkeu chi dai chang ra lei, kacheube sam ze. Isua ne Nicodemus sua sa pe mak se nemai anui sua du, chuna Isua Khrista ne anui chu rang la leibe anui chi ke lei. Pau ziegene pau sam sa ra hangge, Hera gu rui ne anui je nga ra. ’Ngking rabe nang tewbe na du, chuna sapatbe ze. Keringbe lungsangge, anui ’ngking aibe chang ra hangge, mi lung lung kelum ke lei. I ne tew nak lei, tew kelum lei. Hallelujah, Hera anui peu. Peting yibe nang ne pei gai bam bei. Anui nang mi ngau ge kibe ka'nchibe ga. Ning dane tew karchibe lilung ga. Peting misongga, tat tibe chang ge du, nang ne anui je lungkareube, miduang ga pei mak. Namai chuna i changbe nang ne anui hang peting yi pei gai bam bei, chine du, Tingwang anui Rapeu anui sui zing chu tua de lei. Nang ne chuna i sing du nang lungkeu chi dai chang ra lei ze, ning sam ne anui je rang ai lei. Dadege mimi du lungkeu rui chi lu kau mei, lungkeu chi mak kau mei, anui kardun chi ra hangge, anui lungning hangkibe dau nang ne pei gai lau. Ning gu mâ ning chibe rui lungning kibe dau nang ne pei gai lau. Nicodemus suage Isua ne nang lungkeu rui chi dai chang ra lei. Hemei gene lungkeu ba hemei lei. Herui gene lungkeu ba herui lei. Herui gene nang lungkeu rui chi dai chang lei mak china, Hera guangram nang ngau la lei. Kaseu sam ze. Chuna ning mui sing ne ziemmena sua saliap sam i ning gu bang sang lak ke lu su du. Hemuime lei ria ne sa rabe luage, nang gu herui ka'nchim ne nang ne peilat kai bei. A lei ria i keringbe lei nang ne di ta tew bei. Ning gu ziemmename ning dam gaibe ning ba cham. Keringbe merua suage sa ra hangge. Herui keringbe ngau lu ra, tew kanringbe ngau lu ra, helung leine nang ne tew nchi gai bei ze. Nang anui dagu ze, mâ nguatewbe kibe, anui lungge nang bambe chang lu ra hangge. I ning gu bang ne sam ki sa rabe lei ning ge, nang gu herui ka'nchim ne nga lau. Hemui bai leibe kesiabe lei lu tuan lau, kane nang gu herui ka'nchim ne anui lung ngau ta tew bei. Nang bambe anui lung chang lu ra hangge nang ne anui tew nang ning hangkibe nang ne pei gai lau. Isua Khrista zine Abraham leine lu nei ski kak lam lei. Amen. Ntau dai ke lei. Lungkeu rechi dahim chang ra lei. Ze Isua ne Nicodemusbe suage apau samkie ze salia lei. Mimi du lungkeu rechi dai mak chai â, Hera guangram pa ngau la lei. Isua mui sing gene die gaibe sam lei. Nang Christian ne tie tew bam dau dui, i tew bam dau dui, nang Hera ta tew bam dau dui, nang Hera sam pau bam dau dui, nang Hera sam sa bam dau dui, nang kakellumpe tew bam dau dui, Nang pastor tew bam dau dui, nang herakiachingbe tew bam dau dui, nang evangelist preacher tew bam dau dui, balang member tew bam dau dui, district gu chairman secretary tew bam dau dui. Naria gu leader tew bam dau dui, mpuinung gu chairperson nang tew bam dau dui. Nang kesang kerapeu tew bam dau dui. Chi nang tewbe ze tinggîm tak gu lei chibe tinggîm Bible ge kat dung ga lei. Haimena nang tingmi a gai ngai su kei. Ningnui ne ngking mak ze keleu ya bam na rasam sa te sang u. Kane ko de ngking mi ze, ngking na sam du gu. Nicodemus kaseube peu mi na kat. Judame gu Sanhedrin samrambe bam ge member hangkat lei, anui Bible ngau lei. Jerusalem hozi ge, Jerusalem hozi ge bamme lei, ne ruage Nicodemusbe kelak ibu du pa kechumbe peu chi lei, Nicodemusbe. Nicodemus kaseube rimba, haimena chim du bam, chi mak du bam lei. Nicodemus kaseube mirei ngambe se ku lei zem ku ne. Chang nei ne gai gu, lonai sarama. Zai Nicodemusbe ze, pesuitewbe peu, Judame gu master, keteiliabe peu, Judame ne pechu Rabbi kube kau. Mina pengeu dibe kau, mina kaningchingbe kau, mâ kechî dibe kau, nram chu ketei dibe kau, keheube du, nram perei wangbe kau, mina hangkat lei. Zai, pa ze mina katelingbe kau, hingde tatbe kau, mina ka'nchibe kau, kereu kat lam du kantingbe kau, pei kamibe kau, mâ taleine kantingbe kau mina kat. Sanhedrin gu member hangkat chi lei, Nicodemus ze. Kane, misonggame ne, pa ne samrambe bam, Judame gu samrambe bam ge Sanhedrin ge, samsabe nai sang ne seu de bam lei. Judame gu hingde sie keteilia ze, nai sang ne, hechuaki, rasamibe sa ze, Mosiabe gu hingde sie keteilia ze, Nicodemusme ne, Sanhedrin ge, Judame sie keteilia ze, herasam keteilia ze, nai sang ne, Nicodemusbe bam kansui lei, acheu lei. Baudime ne pe kuâ ngking ze, pelat pheu ze, pa sabe rangbe pheu ze, bam kansui lei. Peting misongga, tatibe changge. Jisu Khrista kaseube peu, kedeirei ge wangkeu ze, pe pui Mari le nai Josepbe dagene tesua chang ze, sam hemei, sam ze hemei chang ze, ziemmena ze ri ra hangge wangkeube peu, Nazarethpe Jisu Khrista ze, pe suitew chu ze, rahangchu ze, kum 13, kum 12 kechum medai hang dege. Jisu, Nazarethpe seube peu ze du, ziemmena baudime ruage, Mosiabe gu hingde sie ketei ze, pa chî lu ngau lube saki tew ze, tinggîm rasam nai kedei wangchangbe rasam, Hera ne ning daulakbe ziemmena tâtewbe rasam, Mosiabe rei ting ge, Abraham, Isak, Jakob rapeu ne, tew gai libe, wangchang rabe ramme, pe mui pelei ria ne sabe, mi napoine, kum 12 kechum poine, mui gene sabe, baudime, seu di de lei, acheu lei. Marka peruk 1 gu pedung 1 gene pie keu ne anui ngau lei. Baudime ne Jisu ne samsabe seu lu dega. Hai! Azangme gau, ning tau lang lei pau poine ze. Seu lei. Jakobbe, Jesisbe, Judabe, Simonbe, sipeu mak semei. Aize, ’ndaigum ze pe mui gene aigumme sapat lu lau. Baudime, pe samsa seu lume. ’Ngking ai lume leina, ning tau lak, kum 12 kechum poine. Mosiabe gu hingde sie benai. Abraham, Isak, Jakob rapeu Jehova ne. Sa gai dibe sam, wangchang ra benai, wangchang dibe, pe mui pelei ria gene, kemeu sam sa bei dega, baudime ning dau lak ti de lei. Wa, ning dau lak lei, pau point de ze. Aigumme point ne ndaigum ze, kum kereu gu na kechum point ne, Mosia gu hingde singkau ne chi lu lau, ketei rabe peting lei ga de lau pa, hena rei zau, haimena ne him, bam lei. Baudime ne, Isua ne mâ ge teibe ning dau lakbe. Seu lu dega, Sanhedrin ge besuitewpeu Nikodima besuage. Nikodima besuage, hei, Rabbi gau, master gau, keteiliapeu gau, kelum de lei. Mina hangkat Nazarethpeu Jisu Khrista, kaseubepeu, Josepbe na, Marile na, hechingtewpeu na ze, pa ne samsabe nung ai, ning dau lak lei. Pa kum kereu gu na kechum run rei lei. Kane, Abraham, Isak, Jakob rapeu, samsa keli ze, rang ai dibe, wang dai rabe, pat dai rabe, Mosia gu hingde si ketei ze, ning dau lak ta lei. Nang a ketei lupeu Rabbi da, nang a master da kane, nang mui gene patbe suna, chi, Nazarethpeu Jisu Khrista mui gene pat pa, ning dau lak de lei. Baudime ne, Nikodima besuage, sewai bam bei de lei. Dadega, Nikodimas kaseubepeu ze, ndaigumbe kau mei, ndaigumbe kau si sui, I du pechu, ne kela dau gai gu lei, ze. Nikodimasbe pelung ge teleu bam de che lei. Dadega kamai, Isua, Nazarethpeu Isua Khrista, Olive lome kelum ra, pa hegî melia kahang de lei. Isua Khrista hangbe rupnam lu ze Nikodimasbe ne ketew lei, aige kacheu lau. Rabbi, nang a Hera dane wangkeube keteiliapeu leibe nui chi lei. Nang a Hera dagene wangkeube keteiliapeu leibe anui chi lei. Nang mâ ning dau lakbe tâtewbe ramme ze, mi de tew chi lak lei, pe dage Hera bam mak chai ai, kacheu lei. Namai pau point ne kedibe hang anui tei ke lei. Nang tâ ning dau lakbe tewbe kedibe ramme ze, mi de tew chi lak lei, pe dage Hera ga ze nai. Nikodima suage dage Hera ga di kau mei. Nikodimas dage pumai Hera ga kau mei. Pe karune pechu saki tew lei. A dage extra power ga lei. Nikodimasbe. Tâtewchibe rezi a dage ga leibe Nikodimasbe pe karune pechu saki tew lei. Ning dage Hera bam ziegene tâ ning dau lakbe nang tâtewbe ze ngau lu de lei. Apau tâtewbe ze Hera gai ze da mi du tew chi lak lei. Nikodimasbe ne, a dage Hera ga lei, ze Nikodimasbe pe karune pechu saki tew di lei. Dega Isua ne pechu pi lu, we lunggia sang di de lei. Pelingsing, pelingsing ze ningchui rang lei. Lungkeu re chi dai nchang ra lei. Makcha nang, Hera guangram nang gu lak lei. Diesing, aibe de lei. Nikodimasbe, hei, di de lei. Ndaigum se lau, ntau nia lu sabe ge zum sam ge. Ndaigum se lau, kechîng chai ne, mipui bung lung ge lu na, gu lungdam lungkeu dai ra lau. Ning dau lak ti lei Nikodimasbe. Nang lungkeu ru chi dai nchang ra lei. I kacheube ze nang ning dau lak se lau, cheu lei. Mimi ge du, hedui benai herui gene lungkeu ru chi dai makcha, Hera ram pang ngau lak lei. Hemei gene lungkeube hemei lei. Herui gene lungkeube herui lei. Kehungbe ne wangkeube peu ne ningnui chu tew rechi gai dai lei makchai na, kacheu lei. I kacheube ze ning dau lak se lau. Pi lau, tingkai a gui lei, neibe gui lei. Mi du tingkai ngau me lei. Ndai le gui tat ti mei, ndai le guang ti mei, mi du chim lei kane, tingkai bambe ndaigum chia lau. Tingkai bam leibe ni chia pa ngai ne chi lei. Chigum de lei, herui da tewchibe du. Ze, Isua ne Nikodima sua salia de lei. Ning lu, ning lu kai lu da. Olive lome, Isua ne Nikodima chu ngau lu, kai lu da. Counselling class lu de lei. Anui, peruak 17 gu pie ni ngau gu lei. Hênam kangge musiam ne neu, teikechua chu ze dagai gum ze, ziemmena na chu du teikechua chu himchang gu lei. Chidezai mimik de pa ge nung kami kau ring le ra hangge zeu. Pau sam kie ze, Isua ne Nikodima suage sa sing ngai bei de lei. Namai, anui du, haimena, kechîme kam de lei, master kam lei, rabbi kam lei. Chau ge mâ chî mak lei seube chau pe sui kau la lau chî kam lei. Rasam du chî kam lei. Isua ne du ngui chî nteu lei. Speaker anui chu kai mak ne lei. Kai lei na Isua anui a sa chiu lei. Mâ du chî kau ram lei. Kaningchingbe se ge du. Kedeirei kaningchingbe kechî kaningchingbe du. Zane kangaube du. Mâ keta leine ningnui a Isua chime lei. Isua ningnui a chime lei, ngaume lei, kedime lei. Haimena master kam lei. Mi du peireige mâ keteibe ze. Nai ting a lu nei kau ga lei. Chei ning du, sansiabe du, lu nei kau ga lei. Master kam lei. A kang du chu rut ru kabi du sui kau ma. I na kang chu du saibe du sui kau ma. Mi sui sui, master. Mi ka ru mi gu master nia lei. Chî kau nia lei. Sa kerang kau nia lei. Haimena anui Nicodemus kum kau nia lei. I du lei, nangnui du lei. Pau ziegene, namai chuna hige, haimena. Isua ne Nicodemus sua sa gum ze, nang menai a sua gu du sa lei sebe, anui lung gai lu gai ke lei. Dadege, Nicodemus ze Isua ze wang lu ze, ning dage Hera bam lei makchena, pe dage Hera bam lei makchena, ai nang tâtewbe ram lei, ne ze mi du tewchi lang lei, Nicodemus ne sua kacheu lei. Ketewbei ne Nicodemusbe Isua Hera na leibe pa saki tew lu lau. Zai ketewbei ne pa ze pe dage Hera gu rezie, Hera gu herui, pe dage Hera ga lei ze pa dam saki tewchi lu lau. Mai kedeireige ziemmena kaningchingbe, kechibe, keteilube, hingde teibe gene, keringbe ngau gu lei Bible ga sa ga lei. Nicodemus ba nemai anui sua yim kau lei che lei. Katelingbe kau, kechibe kau, keheube kau, peipatbe kau, hingde tatbe kau, nram ne hengeutewbe kau. Katelingbe kau che lei. Kane nemai a, anui a Nicodemus gumbe mi du ga lei. Nicodemus ba katelingbe kau, mina kibe kau, kanzebe kau, hingde tatbe kau. Pau peirei hingde du ziemmena ze kaketeibe peu lei. Kane Isua ne ngau lu ze pechu, nang lungkeu rechi dai ’nchang ra lei, seube ta lei. Mimi du lungkeu rechi dai makchai na, Hera heguangram pa gu lang lei. Nicodemus suage Isua ne salia bei lu Nicodemusbe ning dau lak ti de lei. Namai, I du ning dau lak lei, lungkeu rechi ra hangge. Haimena ning dau lak kam gu la. Daigum ze lungkeu gu chi kau lau, ningnui ne wa, nung mai la pastor misuaga. Namai dui ziemna Christian dai te tew lu ze, ndaigumbe kau chu lungkeu gu chi kau mei du, chi mak kau le se la la, lungkeu re chi ra ning hereu ba ta di za. Anui a lungkeu gu chi kau di sina. Ketibul ne kap nrui ze mun rui bei su mak mi. Ra kau nga anui a luai kau. Lungkeu gu chi kau ne pe pi da chak kai be pu lui de se, bam kau ni ai kau. Sua ma lei, anui du ziemmena lei. Lungkeu gu chi kau ne pi lei ne pesuim ne pui. Bam ra du num mai lei. Sua ma lei. Mi ta tew gene pa ra. Isua lei hemei pum changbe ze Bible pie nau. Pra ta ta sa. Pe gu kene chu ngiam bei ze pa kam. Pe ka ru nei su du bam mai kau lei. Luka sena ge pie nau. Pe ka ru nei su du bam mai kau lei. Zai pe si kina, kina peu sa du, Isua du num tew mak kau lei. Hera nang chang chu du. Namai, anui lungkeu re chi dai ra hangge, hungkasangbe, haimena da bam lei. Kane, Isua ne Nikodimas sua ngau lu, nang lungkeu re chi dai yim chang a lei. Isua ne Nikodimas sua kaseu lei. Nikodimasbe ning dau lak ti de lei. Ndaigum de kechîng chai ne mipui bung lung gu lu ze, lona lungkeu dai ra lau. Seu lei. I lungkeu re chi dai ra lei, seube ze nang ning dau lak se lau. Hemei gene lungkeube hemei lei, herui gene lungkeube herui lei. Tinggîm ga herui ne, heram ram rabe bam ga dega, herui ga di na, tinggîm gu mina chang chi lang lei. Isua ne sa zun, ai be de lei. Chi Nikodimasbe ndaigum kau lau. Hingde tatbe kau, kechibe kau, kaningchu minaibe kau. Mina hangkat lei. Isua ne nang lungkeu re chi dai ra himchang ra lei. Nikodimas sua kaseube ze. Nikodimasbe, hezau sakbe peu mei, hangleu tewbe peu mei, hega tewbe peu mei, sut tewbe peu mei, kagiebe peu mei, ning ai ni ke. Nikodimasbe hingde tatbe kau, kechibe kau, katelingbe kau, kaningchingbe kau. Mina hangkat che lei. Kane Isua ne pechu ngau lu pesui sia ze, lungkeu re chi dai chang a lei, kacheu che lei. Namai, anui mina yibe tewbei ziegene, nang katelingbe peu, kechibe peu, kaningchingbe peu, tesie tatbe peu, tewbei ne tinggîm tat ku leibe, Bible ngau me lei. Nikodimasbe, telinglangbe peu zu Isua ne ngau lunggia ze, nang lungkeu re chi dai chang ra lei, rang ai ni lei, hai, ning ai ni ke lei. Namai, lungkeu re chi dai mak chana, nang hingde tatpeu, rakachingpeu, malangme barme chana secretaryme, du sa mak, i zau sakpeu du sa mak, hangleu tewpeu du sa mak, hega tewpeu du sa mak, sut tewpeu du sa ta de lei, kat de lei, haimena chu, Isua ne rang lei, lungkeu re chi dai chang ra de lei. Amen. Nang Christian tew lu stu, lungkeu re chi dai lei mak chena, Hera guangram nang gu lak che lei. Anui namai Christian tewbe, nang menai tewbe, tinggîm gu ra ne anui Christian tew lei. Ketewbei ze namai, anui lungkeu re chi ra, ning dau lak bam ra lau. Lungkeu re chi mak tana, tâtew chibe re ze, ning dage ngau ra mak che lei. Nang a rasam sapeu tew da. Kechîngpeu tew da. Leader hangkat tew da. Team gu member tew da. Team gu speaker tew da. Leus du nang dage Hera gu rui ga na, nang saibe tewbe ze Hera hangge tew nchei chu lei. Ketewbei ne lau, Nikodimasbe, pa kechipebe master ne, kaketeibe benai, mi napoine kum kereu kenabe poine, kaketeibe seu lu dega, pe karunne, pa nzim sia di ze, Hera na, nai gum kau mei ze, hedau ra ga pat lu ze, eu lei nang tâtewbe ze, Hera ga nung lei zena, mi du tew chi ra lei, kacheu lei. Juda Iskariot, Nikodimas ta ga, Hera ga bei zene, pa tâtewbe ze, pechuai, peruai, pegut chabe ga lei, cheu che lei. Namai, seusia su lau. Namai ka du ya lau di ram ga pau sam sa ku lei nui. Pastor sam da kane, mâ gum sei mei, mi lungkeu le hingde nga tei lei. Rakia chingpeu da kane samsabeu, kau mei chim lei. Melangmi marpeu da ne, preacher da ne, evangelist da ne, pelui de lei. Tinggîm samsa ra hangge, herui samsa ra herui nang lei. Nang ba ge tu du kai dibe tu ne kia nang lei. Nang ba ge ning pi ge tu du kai dibe gimi ne kap kau me lei. Hengeu ne du hia kau me lei. Hetu poine du kai dibe hetu ne kia nang lei. Dezene tew du tew ma, pa ku lei. Chigum ze, tinggîm samsa ra, tinggîm ne wangkeube peu ne anui ze ngau ta tew mak sena. Nang sabe du, i sabe du, peruang gabe chang lei. Seube, Nicodemus lei sau du sa ki tew lei. Namai, nang tew gaibe lei ni, tew gaibe lei ni ze. Anui haimena dage Hera gu rui gabe ziegene, ziemmena lungwang changme tew ai chi la. Kane i rasam cha chu ra hangge, sa ra hangge pulpit ge chu gene, ziemmena chu ki rua dai gu rei. Chide herui tâtew mei. Mi lung neu neu de sa chu gu ra ki ne. Mâ ga nung gu tew nsia ni mei zene chipau samsa nda gu. Pechu tilia mei be, ning mi ge kera poine, sampraibe bam ze, nram mi ke kiau su, pai gu pa gu. Ning dage Hera gu rui bam zena, nang nei be sa chi lang lei. Nang sapat kai ge ziemmena ge keringbe chang gu lei. Ning dage patbe ziemmena ge ngkuidui gum chang gu chi lei. Master Rabbi Nicodemus ze sabe sune du, Hera ne ka'nchipeu Jisu Khrista ne, Mose gu himde se, Abraham, Isak, Jakob Rapeu ne wang ra benai wangdibe, pat dai rabe, sam ne hemei chang ne wangkeu rabe, diegabe rasam Isua mui ne seu lu dega baudime ning dau lak ti de lei, kacheu lei. Chize Nicodemus lei seu lu dega, nang tâtewbe lei ni ze, Hera ning dage ga lei zena mi du tewchi ra lei, kacheu lei. Hera na lei, be Nicodemus lei chi di lei. Hera pe dage la lei be chi di lei. A dage Hera ga de lei be chi di lei. Heleu keu di lei. Isua dage kui, de wang lu ze, ndaigum lau, heleu keu di lei. Nicodemus ba heleu keu ai lube ziegene, Isua Khrista du saki tewbe peu chang di lei. Isua Khrista ze saki tewbe chang di leibe, anui Bible ngau lei, John Gospel 7 gu 50 gu 51 de pie ngau lei. Zai pakchai pum zi du, Nicodemusbe ne, tewtim bai chun, peu ra lu pa lu ze, mâ perimibe, peu ra lu pa lu ze, Isua Khrista pum ze tew kam baibe peu chang lei. Namai, anui ning ai dai ke lei. Isua ne Nicodemus su nang lungkeu du chi dai chang lei, zebe ze. Isua Khrista ne Nicodemus su nang lungkeu du chi dai chang lei, zebe lua Nicodemus su ning dau lak ta lei. Ning dau lak ra run de lei, Nicodemusbe, ketewbe ne lau. Bible leine ruge, Genesis ne chu ze, John Gospel, peruak kechum gene lungkeu du chi dai ra lei, seu sama aine railang se lei. Bible le kat du nga se lei. Mâ tau du seu me se lei mi du. Seu ma sam seu lu da ning dau lak ki lei. Okay, lun lei mi du. Namai anui se. Mesui de pa dege lungkeu du chi ra lei, lungkeu du chi lei, lungkeu zie bam lei. Nang lung de chi dai ra lei, nang lung de chi dai ra lei. Tinggîm ram wang nei me leine lung de chi lau. Haimena tew bam lei. Tew bam dagene namai ria chang da anui dam ke mei lungkeu de chi ra ning dau lak lei. Heu, ning dau lak ne zum gau. Ning dau lak ne. Lungkeu de chi ra ning dau lak lei. I ne kat ne san dai lei, nui seu sia chu lau. Mpuimime, hena mâdau du lu makme heleumename me lu ze, hena lungkeu ra ge nam tak tew la. Hena lung ra, petat lei nsi lei. Petat lei ze hena lung petat, Bible ne kaseu lei. Hena lung petat ze tew tew kasang kau lei. Tew leu chu lung mak da wa kau lei. Hena lung rabe bam ze, kedeireime ne hena lung ra bam ze bai kau lei. Tak kedau ze na du lalia kau suame lei sida. Lalia kau me lei. Chei ngam ku lo ngau bei du e, mi ngam ka bing kau lei gua. Kangam kau la, sangsing kau la. Kane, madu, du, lungpat makbe, lungpat rabe mai ga. De du lau, pau chu kuai du lau, tipai chu kuai du lau, mi ga pe kau lu ki bam lu, kela thuak pa kau ga, puai du lau, pe na pe chu lei ze, puak sau ai lau, tipai ne chau, teleu ai du, kak kai du, tang ai du, alai, ala, tew leu le tew da se, pa ra pe bam da sui, pa na gu na chai da sui eu. Temei si ma mpuimi ramme. Lung ra mai chang di, kekip puak. Pelung gene poi chai di na pe pui lei chai sui. He. Temei si ma. Azang a pe na pelung ne chai di ze. Na kum a di kum sa perai de. Cheu mi u chi mak ze. Semei se mak la. Seu kela ne i sa kau la. Semei se ma mpuimi ram nui. Mi du lungpat rabe kap ti bam ma heu. Lungpat ra dage kap ti bam ma, kap ti bam ma lei na pe bung ge na poi chai da pe pui lei chai sui. Ring ra ne kedei pei lung da sui heu. Heu gua. Heu. Tewang ne eu du, i ram du, kakchi la ku ramme mo. Ndeu ma. Ma tau siap la mei. Alai, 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 chi su kai du lau pan ga te za. Puak nun nai lau, alai, lai, lai, lai. Pa ku da, ra nai du, sam nung a, pi a ge dong lu, zi lung ra pui ne, ra ma ge pa ne, chi pai ne, ra na ze, ra nai du, ra nai du. Ngau ma pe lei ze la liak kam, pau loi. Semei sema, la liak kam, kegau hang ai ri, kegau hang ri ba de ze, pe painting ze, gau pe mak ne lei, pe painting pai pak. Pangum, pangum kai be ne mak ge gak pe ne kau lei, gak pe lei lu pak kam. Sara, pe lo lui tu. Ranai tu, ranai, ranai sang, pe tat tew ze, kangam lei gak kam. Pe na lungpat nei din sui, lungpat mak pe pung ne chai na chai da sui. Hei, ranai tu lau, lungpui a sa ta ze, pe ta ya bam ne lei ze lung a ru kun. Hei, ranai tu za, anui lei ze menau, menau na lung na. Nau la, na lung ne, a za ranai du, ranai du. Hei, ranai du lau, ranai du lau zia. Chang na se ta dei pai ka tew ze ka lei ya. Ra ma ka nan ze. Mlung lei ne kam na bum bum bu ya sa ta la. Pe ya ge dung ram nom na pe ne lei ze, pai ram ne pe ne lung re ke chui. Lung thok. Habe. Oh. Pe puime pe sei se. Pa ting ka bin toi. Oh, pe sei da, a gu. Pai da ra ka. Hei. Dong, se kang kang ka nuan du te gu. A kiang a. Dang kang ki ne. Rui bung ka te lu. Ge za, be gu no te lu ge za. Anui a na dau nga. Na hiam hiam kau. Abe, abe. Ti pai msu da. Hele me rang tau. Nang kang ki ne. Rang ma. Oh, a kiang a noi. Be gu de na. Ma ti mak ze. Ma hetam ramme tew wang da. Nchimdui kenei lube tew wang da. Mi kia mi ta lei. Lungtup keu ze hapkri. A gu. Pe seime pe pui se, pe sei da, pe pui da, kacheu lei. Lungtup zing, ai. Nluitew kau mei, tew ra kau mei. Zangme, nga kangai ma. Keu chak. Lau lambu bu la lei. Himkam, heu, hima. Heu, lungkeu lu him di da. Hai, pechui lu bai lu ma. Pechui a, lu lu la lei ka de chim dei. Pezu nzai ta dei. Tewbei sa, keri tie di kau do. Kekim tie di da ze. Tu yau. Milung rin, he. Semei sema la. Semei sema la. Kaseu kau lei. Kaseu kau lei. Ziemmena kesang kau chang ra di na. Keringbe mina hangkat sui kau chang nei di na. Pe gu mui hang zina hap kau ze keringbe kau lei. Peumi chi sing da hap kere. Azang kina lung kau da, se kau lei. Lungtuak, lungpa mei, eu, zing. Kere ki, zang ki poine, mâ ga timta bi mei, hap kau du seu mak zeu. Hoi! Ki dim cha de kere ki da. Hoi! Ki kang ki lei, na bu na ki lei zing. Mâ lei, mâ lei, mâ lei. Pechui, pechui yang ge nang lu ka la, mâ la, mâ la, keleu lia. Kere ki de, ki si kina kau da, ka kere ka. Hoi! Kau sa. Kang ki kin dim cha de a. Na poine kau se mak ga. Ham lei, chuap ka lak su lei. Kang ki keleu lia. Ai, mla gu tension. Kane, mi lui tew ra kau a, lungtuak, hap kere. Ai, hap kere da, mesui siak hap kere be de ga. Hai! Ziemmena lui lung lung a kau da sui. Ziemmena lui lung lung a kau da sui. Lungtuak, zing! Lungtuak. Ziemmena lung a kau mei lung ra kau lau. Namai, nang ui du, keringbe, lungkeu rechi nei dai di na, lungkeu rechi nei di ze na, nang hereu le sing a lei, kechei lung pungkeu lei, kangdambe madau, du nang tei ya bam ba, ara ma sa tei ya nang gu lei, kechingpeu tew dan chi nai da nai, hero, bampeu du, namai a, ngkum ra pe, kai ra nang gu lei. Pastor du chamak, evangelist du chamak, kaklumpeu chamak, chairman secretary chamak, awang kau, i gu me kau, ring ra nang le peibe du sui de lei. Aide Christian te tew hing da kane, namai ria chang tei, lungkeu ka chi mei, rechi mak mei chi mak la rei lei. Achu nang ne pau pui de rang le lau, kuk du pram, tew de nang, ne mek dui ne. Nang ne pin ne nang nia ze, herasam rom de rang ze, apeu, apa, herui ne Tingwang chu kanlungbe kau, kakellumbe kau ne, herui ne pe na zang gu rezie pei gu lei cheu lei. Amen. Ndaigum lau. Namai mi a. Lizang ka tew lu. Hallelujah! Kai ra lei ngau ra lei. Bakto zu Tingwang ngeu di bam lau, kai ra ngau ra lei. Lim ze, hallelujah ka ngau ra lei. Namai ge tew ra crusade lu lau. Baptist ting na ngam mei ngam ma la. Lua lu nang mak ku lei. Crusade a dui lak sang ni tew ku lei nui. Nui ra keching ramme, nui ta lei mai crusade lua kanang du. Rakiangna lei ni ge pesui tewme. Nai chang ne raki ta ze, hallelujah, hallelujah lim ze, apuiname gau, a gu raki a gu melime gau, a ziegene ningnui misongga keneibe chai ngi ni de a chu lung gai lau, ningnui ne nai chang hap ze ra du taube leine, kau crusade lua nang a lau, ningnui ta lei. Aibe ramme, la bam ramme, ningnui sui ze hera du ta ze, lipring bambe leine. Pau point ramme ndaigum ze penui si mak ta lu ga. Ndaigum penui si mak ta lu ga. Kane tingnang kasabe ze, pe na pang kadi pe wang dai bei pe lu ge, pe sipeu ne pi lu ze, rikpie, helung riaksiabe ne, yai te pe tai ge bam bei, kemei point chang du, nrui point chang chu ngau lang tew mak. Kezie ti point ne wang daibe ze ketum lang tew ri ma. Pepeu zu geibe peu nai nang nsam lei nui. Rakiang a leaderme. Nicodemusbe du, kaketeipeu master tew lu. Pe dage Hera ga leibe chi lei. Namai anui da du Hera kabeibe ziegene. Hera ngeu tew ndi chi lak lei, puiname gau. Keringbe, tew kanringbe ngau nei di ze na, kechei lui lungpung geu chi lei. Nikodemusbe, chuisua ne rang sing a ni de, ning dau lak ti de, namai du du ning dau lak de, rekat chingpeu kat tew lu, belangme ba rekat tew lu, i kanglumpeu rasam speaker changbe peu tew lu, ndaigum de ning sui kukdung keu de, nia de hap tia lau ning dau lak lei. Hai, impossible. Herui ne kane chi nei lei. Apeu, apa, nrung ze, Hera chu kube kau sune. Pe na changbe gu, tatew chi rebe ze, Hera gu rui ne, aize ku ziemna lei, be, nchat kai gu che lei, Rom peruak 8 sekui pie ne ngau gu lei. Nikodemusbe ne, ning dau lak kum ze, namai du du ning dau lak bam suk lei. Kane Nikodemus ba, pechu counseling peibe seu lu de ga. Isua zu saki tew ga dibe mi lang kak chang di lei, anui chi lei. Pau ziegene namai, hemei gene lungkeu ba hemei chi lei. Herui gene lungkeu ba herui chi lei. Nang daikum mei su du, hemei gene lungkeube pum ze, herui gene lungkeu dai ra chi lei. Herui ne tinggîm ga ngua lu ra chi lei. Namai, pau sam ke ze ningching mi ai ke lei. Mimi ge du. Ngking mia. Mimi ge du, lo na lungkeube kau a, lo kat run chai gu lei. Daupeu, pau. Lo na lungkeu lu kau, lo kat run chai gu lei. Kane lo kat lungkeu kau a, lo na chai gu lei. Ningnui lungge kai mi lau da. Ningchi mak kang nui lu tu lau. Lo na lungkeu lu kau lo kat run chai gu lei. Kane lo kat sang lungkeu lungkeu kau lo na chai gu lei. Ningnui hangge ai da. Namai gu crusade hangge dilang sam ke ningnui hangge ya kla peu lei. Hemei gene lungkeu ba mei lei, herui gene lungkeu dai chang ra lei, seu lei. Pau kedeirei hemei pum zene kedeirei ge Hera ning tew ra. Zai herui zene tinggîm ge Hera ne heguang ra. Herui gene anui a heguang ra bau hang. Isua Khrista ne anui ja kelâng pe chang bau lei, anui chi ke lei. Dadege, herui gene anui kelum ze, Abba, Apeu ze kanrungbe kuâ ze, Hera gu herui ka'nchibe ne, anui ze pe na chang ra gu rezie, anui ze pei lei, zebe, Rom 8 gu 15 pie ne ngau gu lei. Zakaiabe ne ndaigum tak tew ze, Zakai rasam anui ngking gai lu, ze lu tew lei. Zakaiabe ne, mina kat, kechibe kau, kaningchimbe kau, mpau hahabe gu, mpau hahabe ruage, pesuitewbepeu, master, collector, chief collector. Nram de hawang dui aibe ze pa, chige pesuitewpeu, tei kanduipeu rangkâng. Kechang rangkâng misongga, pe dage put kit. Tew nei nei tew sui sui. Nram chu lang ai bei tew wang. Free bam peu lei. Kane Judame se ge hemui kau, se ba. Kelaksiame gu. Mâ ki tewbe kau. Kelaksiame gu sut tewbe kau. Zat cheime gu sut tewbe kau, ze Judame se a sin, hemui kau kase lei. Chigumme kau chu Judame se a henga lu nga mak lei. Tat du tat henga tew mak lei. Ngei thang lu kai mak kau lei. Tat du tau, tat du lei. Judame se ne. Daka Zakaiabe seupeu ze, kelak yibe kau, keube kau, kaningchingbe kau, rangkâng ne pui bam kau. Leuse du kelaksiame kecheime gu, rangkâng ze pa ze, tewbe ziegene, Judame ne pechu mi, du pechu hengeu tew mak lei. Zai, henga du nga mak lei. Tat du tat dau su kia mak che lei. Daga Zakaiabe ze, mak ta lei, ne pa ning di lei. A Hera ne châ rangkâng ne a kum kang a zei tew bam leu si du. Hera achu kandambe Tingwang ze i kelum ra ngau lak ti zena, i keringbe ze purong gap de lei. Zakaiabe ning lau lei. Zakaiabe pau kerga kau lei. Namai anui a, apau ria chang anui ningchi mâ la lei. Daga ning ge. O, kedeirei ge bi, da du a lungwang changbe ga lei. A lungwang changbe kat ga lei. Keube ne du lungwang changbe pei me lei. Zakaime ne ning. Kane mathaibe, Isua gu keniempeu mathaibe ze. Pa du pua hahapeu. Kane Isua gu kenieme tew lu lei, be ze. Pa seu di lei. Bible la lei Mathai Gospel ge. Daga o, Isua keseubepeu za, hemuibe kangpeu lau de lei sui. Pe gu keniempeu mathaibe du pua hahapeu lei di na. I pechu runne hedau ra hangge, pechu runne i keringbe kaheguibe de lei. Zakaibe. Pelungsing, Isua du dau lei ze, pelungsing ne ning bam de lei. Kemai Nazarethpeu Isua, pa mui de lei, pechi lu de ga. Isua ndaigum kau mei. Ndaigum ze hemui pung Judame ne tupat pe hemui chu pa pe kang tew lu mei. Zene pe ku keni mang lu lu mei. Kaseube ze, ngau ai dei de sang. Isua chu ngau nei ze pat de lei. Nazareth ge rahangipeu chu ngau nei ze. Pa de ga Zakaibe pe kau dui kau la ga. Pa de ga bau dui mene. Hengei ting. Di da. Chine tingnai ka sa lei. Zakaibe ketewbe ze pau kakge bau lik, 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 lik lu Isua tu pie mak la. Pa kenra lei me gau pe kau lei chei la ga. Hamna kau ne pu pik, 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 pik lu Isua tu pie lu. Eu nia pie lu pa dai du kau me. Kane kung kere kuna ka za pia, nra ra, chai kau ndu pelung ki bau ge di da. Huai, kena kete kuai da. Ai, nui Bible kia lu a. Ketewbe ne kung kere kuna ka zai pui, nra ra, chai ra lo chum siang de Isua tu te tew ra bau ge lau. Ketewbe Zakaibe branch chi, hemei ne tew tew, kau chei lu dum tik bam ma nui la tik rai, de, tang thang me. Lek, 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 lek bam ma nui la. Tewbe ze, bau di me lo ge lu ze Isua tu te tau mak la, why? Kau problem la. Zakaibe kengaube mui lei. Kane, kum kereu kena ka zai pui a ngau makbe mui lei. Chunai ne i sa dai le pau tun ze. Pau ria ge i sa lei. Daga, Zakaibe ze, pau di, merua ge gu ra nga. Pa ze mui kau da. Pa ne Judame kaningchingme di te, du di tau de lei na, pechu lei ze chu tau chan da sui. Tau chan kai lei na, Isua tu ngau lak ta gu da sui. Heu! Pa ne chige nge yu kai ze, ai ga ga, ta kai ke te, ke te, ke te, te me, hemui pung kau ke mui de lei ni, nge, ti lo, tim lo, tim lo, tim lo, da pechu, kere ramme tau pa, tei pa de lei na sui, chu kang ne, rai hap kai be ze sui, ta gu! Judame si ne, hetei ke ba gu pechu tau na gu me. Kane mpuimi yo, bau ge di, Zakaibe nra ma pui ma, mbia di. Daga Zakaibe ze. Hei, i aige gu kai ze, i ge tui da, kane gu kai ze, tingkumme zui dei tau lei, na i chai da, meipum lei chai da, rui lei chai da ze. Ya mi, chu du dei tau mak ze, Isua, ze pe run dei tau gu lei ze. Palo, nde chibang ge chu lu ze, Isua pa rabe bam sing ge, nde chibang ge chu lu dung, ma bei lei. Hei, ma bei ngau me. Ngau mei ngau ma. Ngau mei ngau ma. Ngau mei. Pi nei. Di gari lei. Ngau bu ne dau lak eu lei, i ne pi lu gu ne seu gu lei. Na Isua pa ra bam chi sing, lu da ga. Anui nam chi ma ta la. Laisuang keu ra mpui, laisuang keu ra hangge gari chuabe ngkau ne chua ku lau. Ne ram laisuang be game, bamdime. Gari aliane hangbe, zai chang ne patbe. Laisuang hang kau mei nune, tungzie hang kau lau. Ha? Tungzie hang kau. Tungzie hangbe gari bam kau bei laisuang chang mei. Ha? Chang a mak e, tungzie tat tu sui. Kane tungzie gene ngkeu kedaibe gari ge chu ze na le song chang u. Seu kau sa. Nui chi ka la la. Hereu wang lau sui. Zakai nei suang kau pa ku mei chi ka, anui le na ku nei suang tu dau mei chi ka la de da. Heleu wang lau ta sui. Ching ramme. Dai kau i suang tu dau mei ni chi ka la me za. Heu kulung. Suang tu dau tak chi ka la me. Heu. Chi kam kau nui lei za. Kane sui. I suang tu dau ra na, i sua kechei lung pung kau da ga, pa gum ze nui dau chang mi na ngau rau kau. Ngau rau kau. Na i sua pu chi ning pa ku de lei. Ka Zakai chi lu da ga. I sua pa rang pui ge rum nung ga lu ma. Ndo chi bang ga chu lu da. Nui pau. Ambrose pe na dam gum da. Pang kap ge chia ga. Le a da. Ba. Guilong ba zo go gap da. Chi ndo chi bang ge ze tung. Bam ba. I sua pa rabe pe. Bam ga. I sua pa be da. I sua pa da i sua nan. Pa dai de ga. Nung ka Zakai bang ngang pi ngang pi chang ta da gene. Ndo chi bang keu lu bam dai be i sua na pe lu ngang pi dai ga. He! Hera sam kau le nta ro kau me la comics mak la. Kia chun kering nui kia lu me. Lua kereu sena nang pa tew lu su, nang dage kering lu na chi la kau lei da. Terui, ngui a pat dui la. Kena hera lungning tak nang chi mak kau sui, i chi mak kau sui. Zakaibe, ndu chi bang ngang lu tung, mame ga, nung ka Zakaibe su tu pi ngang chang nang ze. Azang le pi mik pibe ze ngkuruai keu kau mak ka sui. Ai, anui pau, dinampeu ne, kakeliang bam ge, sa lu ge tingkai ching tew ne chosma mpi du, bu ngkuruai ta lei gum de. Mik tew pi ngkuruai keu kau mak ka ga, azang le ha, lu pi zang la. Pa lu i sua ba, pa rabe chui ge, ndu chi bang hang dung gap, pa de ga. Zakaibe pe suk ti. Isua ne pe ngang di de. Heu! Zakai bai. Keu du lau. Daka, Zakai gu movies pie me la me la me na ga lau. Zakai gu movies, Zakai and Jesus kase bu movies pie de lau. Zakaibe chief collector kau, kedibe kau, kelai kau, keube kau, saibe kedibe kau, ndu chibang ge chu lu dum, mamei kau, baudime pabe ra ne, ngau lu ze ni ha, hai, Zakai da. Ning dau lak le officer a ka. Na ta de ndu chibang ge bam lu ze la. Ning dau lak le. Nia, nia, nia. Zakai, i zo pi lu rak, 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 rak. Baudime, chai sime le si ramme, kaningching ramme, kenem ramme, chi gai so chai sim ramme, tatew chim ramme. Zakai ne chu ze chief collector saibe kedibe kau ne, ndu chibang a lu dung, mamei ga, baudime. Zakai ne dia da. Ning dau lak. Saibe kedi te. Sai kau da. Nde chibang ge kei lu ze. Nuya. Nuya bam de lei. Kane Isua ra chi seu lu dige. Mimi kedu napoine gum ze. Kechei lui lungpungme kau ne mak za. Hera guang ram gu lang lei. Rang ai bei de lei ga. Namai nang, tinggîm gu nei lu, gu nei lu, kechei lui lungpung kau chi lak, nang kuk du, keduk kau chi lak, ning ba du kepei chi lak, hera ra ge ning pung pei pei chi lak, kau tinggîm nang kagui lau. Maya, nang kechî nu tinggîm tei gu lak lei, nang kateling nu tei gu lak lei, nang kedipeu tew nu tei gu lak lei, nang pesing dei tew nu tei gu lak lei, kane, tinggîm mâ kechei lui lungpungme, heguang rabe bam che lei. Isua Khrista du pe peu lang tew ra, peu ning tew ra, keu lu ze, kechei lungpung ne keduibe ngau lu ze, pe peu ze mpia guang tew bam di che lei. I du namai kechei lui lungpung keu lak di zena, crusader rangka chang leu su du, tinggîm ngau lak lei. Nang du ngau lak lei. Pastor du ngau lak lei. Rakat chim du ngau lak lei. Evangelist preacher du ngau lak lei. Pau ziegene, Namai, anui Christian changme, Hera gu rui ka'nchibe ne lungkeu chi rechi lume lune, Hera guangram ngau gu che lei. Lungkeu rechi lu kau, pe dage herui ne pe suitew ze samram ze, pe lung ge bambe kau a, pi leine pe dagene kekumbe pa gu che lei. Pa samsa leine seube ge, ziemmena ngang kui dui kum bam gu che lei. Keringbe tipinbe dage bam bam gu che lei. Chiam dai ra mak che lei. Pi leine ge, ziemmenabe dagene lu tew sang lu ze, helung wangchang bam gu che lei. Pau ziegene tai sing ge, Tingwang nui Rapeu ne anui chu kiam ra lei. Pi le lau, I ningnui ze ’ngkam le kai ra, ningnui ze ’ngkam kekeu lamui lei. Mimi du, pe lung pei lat kai kau a, I ne pe lung ge kelu ze, nguatew gu, ngua samram gu, pa benai I kat tew ze bam gu lei. Isua ne keseu lei, hallelujah. Nang dage Hera gu rui ka'nchibe ga di zena, Rom peruak 8 gu 9 ne rang lei. Hera gu ziemmena mak che lei. Hera gu ziemmena mak che lei. Mimi du pe dage Khrista gu rui gap kau a, Hera gu ziemmena mak che lei. Pe dage mimi du Khrista gu rui ne ngua mak kau a, Hera gu ziemmena chang chi lak che lei. Hera gu ziemmena chang mak zena, Hera benai bam ra hangge mi du hegui ra ga che lei. Kane mimi du pa ngi rapeube kau, katekumbe kau, helung pangkeu labe kau, keditewbe kau, kechei lu lung pungkeu labe kau a, Hera mâ rak pe dage bam bam gu che lei. Zai mâ tew tew stu, pe nâu pe nabe sikiname pung de sa ra mak che lei. Samru kum 8 gu 9 pie de ngau lei. Pau ziegene ma anui a, kedeirei ge du pung de same chang ra, Hera ram gu du, petew mak ze kawangme chang ra, Hera ne anui chua, heguang ki di hang, samramme ki di hang, lungzeu ne tew ki di hangge, Hera ne anui za kupat ni kau leibe anui chi ke lei. Nang ze Hera gu ziemmena leibe anui chi ke lei. Ning mi ai ke lei. Aipau bam ze Hera bam rabe bam lei. Ningnui Hera gu tewpe lei. Mimi du gu tewpe lu chap ga rang tew sia gu che lei. Chuna anui wangpeu Jisu Khrista ne, Hera gu rui ka'nchibe ne, ningchu kiam la lei. Ning lung pei lat kai lau. Lungkeu rechi kai lau. Herui ge lungkeu kai lau. Tingkai a gui nei, ne bi gui lei. Mi du herui ngau me lei. Zai, mi du tingkai du ngau me lei. Kane tingkai bambe ndam chi lu lau. Tingkai gu wang dega, hingbang keringbe ramme kang gai che lei. Yu, yu, tingkai gu me da ni, kacheu lei. Mi du tingkai du Hera gu kau ga lei. Zai, herui du mi du ngau me lei. Herui zang kia kena bang na che leibe chim lei. Kane, ziemmena dage herui tâtew bam kau lau. Pa ngai bam gu che lei. Pa tâtew bam che lei. Pechu tuai ne du pesuine bam mak gu che lei. Hallelujah! Hera chu tuai mak ne pelung wangchang mak gu che lei. Pau chigum kau dai gum kau lau. Hera gu rui pe dage bam lu kau. Lungkeu lube kau che lei. Mimi ge du, lungkeu rechi lube kau. Hera ge puna tew lu kau a. Tinggîm leusi ka'nchibe milipon leusi ge pe zi ra gai gu de che lei. Anui lung pei lat kai lau che lei. Haimena mik tew mui ke lei. Haimena mik tew mui ke lei. Chingpeu. Uilam mak. Chuna anui rasam, anui pum dagene, anui lungsing ning king ai ke lei. Mimi du Hera gu rui ne pechu ngau tâtew ze, tinggîm leusi ka'nchibe milipon leusi ge, pe zi rau nge nei kau a. Chuna anui rasam kiapat kai de zene, anui lung ge teleu ke lei. Zai nang lungkeu rechi lu kau de mei. Tinggîm ge dui kau de mei. Nang la kachingme belangme merap suitewme, ning ka runne ningchu ning ai lau. Chuna i sing ning ai lau. Lungkeu rechi mak kau a, Hera guangram gu lak che lei. Ta chuna, Hera gu rui ne anui chu, ’ngkam lat kai ra, anui lung lat kai ra, pa ne gu ze anui da bam mai ra, anui ze tew rechi ra hangge, Hera gu rui ningchu kiam la lei. Chuna anui pau ne sam, Hera sam kia keu lei. King ke lei. Pie le lau, I sap lu, ’ngkam kaketeu lei. Amen. Mimi ge â, a kuâ seu lu, ’ngkam lat kaibe kau ta, I ne pe dage gu lu, pechu mâ nguatew gu lei. Amen. Pa du a dage mâ nguatew gu lei. Amen. Duitatbepeu â I ne pechu a gu heguangram ge ’ntau ra pei gai gu lei. Hallelujah! I du peu dage pe gu heguangram ge ’ntau ze bam gum zeu. Amen! Peize, pekun kebambe kau â, herui ne Hera kangme ramme dage, mâ kerangbe sam ze, seu le lau, ze acheu, kacheu lei. Amen. Samibe ’ngking gai me lei pere Hera wangpeu ne pei hingnam gai lau. Amen.